Shwmae, Molly sy'n ma a rydw i nôl ar strydoedd Caerdydd i ware Scrapo, Snogo, Shelfo. Let's go! Microsoft Excel, Microsoft Word a PowerPoint. Scrapo, Snogo, Shelfo. Shelfo PowerPoint. Oh, it saved many a life. Scrap Excel. Yeah. Scrap Excel. A beth ydyn nhw'n snogo? Microsoft Word. Oh, I do like Microsoft Word. I Microsoft Word. Oh, ti moyn newid? Na, shelfo PowerPoint. Okay. Scrapo, Snogo, Shelfo, Super Ted, Sam Tan, Huw Edwards. O, scrapo Super Ted. Pam? Well 'da fi Sam Tan a Huw Edwards. Snogo Sam Tan a shelfo Huw Edwards. Ti'n mynd i sleidio mewn i DMs Huw? Falle. Fi wedi cwrdd Beth ti'n mynd i â with? mewn lift. Oh, really? Was oh, in a lift, was it tense? Absolutely tense. So you're Scottish, yeah? I am. All right. I'm 100% Scottish. I'm just out of I the... don't doubt that for a second, my friend. Okay, Yeah. Snog, marry, avoid. Wales, Ireland, Lloegr, England. All right, well, I'm avoiding England. I'm going to marry Wales and I'll snog Ireland. How's that? That's pretty All right. good. Lee Halfpenny, Alan Wynne Jones, Oh. Warren Gatland. Oh no. Shelf. Scrap. Oh! Scrap Warren. Shelf. Halfpenny. Uh-huh. Snogi Allen. He got the brown shoes with the jeans. Shirt counter number 2, baby. Shirt counter, rhif 3. Another one. Gormod i gyfri fan hyn, boys. The shirt counter is through the roof. We got another. We got another. Mae fe efo'r Peter Pan shoes. So, scrap o snog o shelfo. Yeah. TikTok, Instagram, Facebook. Shag off TikTok, grab off Facebook, snog off Instagram. We love a bit of Instagram. Okay, gin and tonic, cider, Aperol spritz. Scrap your Aperol Spritz, shag your gin and tonic, and marry cider. Marry cider? Scrap your cider, fuck that. Dog Aperol Spritz. Hey! Shelf for fucking gin and tonic. Dewi Sant, Owain Glyndŵr, Llywelyn ein Llyw Olaf. Snogo, Llywelyn ein Llyw Olaf, Shelfo Owen Glyndŵr, scrap o'r llall. Dewi Sant? O, Dewi. Yeah. Ti'n mynd i scrap o Dewi Sant? Dwi ddim yn St David's Day heddiw. Okay, bitch. Pysgodyn wibbly wobbly! Pysgodyn wibbly wobbly. Happy day. Tramor yn fi, hoff ben. Felly, fi di gorffen chwarae Scrap o Snog o Shelfo, a fi off i watchio'r gêm. Cymru am byth! Oh, mate, you're fucking class. You're fucking sick.